Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр цӕттӕ кӕнынц Ног азмӕ. Хъӕуты ӕмӕ горӕтты уынгты адӕмы хӕдзӕрттӕ цӕхӕртӕ калынц ирд ахорӕнтӕй. Бӕрӕгбоны агъоммӕ байгом сты армукъатӕ. Сӕ продукци дзы уӕй кӕнынц куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ сыхаг районты минӕвӕртты дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Хуарцауты Алинӕ абалц кодта Ӕрӕфы районмӕ. Федта, Цыколайы куыд цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонмӕ, уый. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Нӕуӕг азмӕ ма байзадӕй къуӕрей фулдӕр, фал Чиколай гъӕунгтӕ цӕхӕртӕ калунцӕ аллихузи чырӕгътӕй. Ачайанс центрӕй уӕлдай ма барӕсугъд кодтонцӕ ӕртӕ гъӕунги. Адӕни зӕрдитӕ бӕрӕгбонмӕ байгъӕлдзӕг кӕнунмӕ ӕрауигътонцӕ ирд гирляндитӕ. Гъӕуи центри ниввардтонцӕ Нӕуӕг анзи сӕйраг бӕрӕггӕнӕн заз бӕласӕ. Нӕуӕг анзи къӕсӕри ами гъӕуи цӕргутӕн исаразунцӕ игъӕлдзӕг программӕ. Цӕстӕ рӕвдауй культури хӕдзари алфамблай дӕр. Чи заз бӕлӕстӕ си ирӕзуй, уони барӕсугъд кодтонцӕ. Манахачи галауанкай, уой дӕр нӕ фӕндуй барӕсугъд кӕнун, чидӕртӕбӕл нин си бантӕстӕй. Нур ма зданийӕн кӕрӕй-кӕронмӕ окантовка скӕнун нӕ фӕндуй, удта ма ин фасад барӕсугъд кӕнун. Нӕуӕг анзмӕ фиццагидӕр нисангонд ӕрцудӕй ниввӕрӕн Чиколай. Нур уӕхӕн дизайнерский проектгонд ӕрцудӕй «Ӕз уарзун Чикола». Алли гъӕуи дӕр ес, алли горӕти дӕр ес. Мах райони сӕргълӕууӕг дӕр еуотӕ банимадта ӕма Чиколай астӕу ниввӕрӕн Еуӕхӕн ӕз уарзун Чикола. Е дӕр ивӕрд ӕрцӕудзӕй дӕлӕ кинотеатри площадьти. Ӕртӕ боней дӕргъи гъӕуи архайунцӕ бӕрӕгбонмӕ алли къум дӕр исрӕсугъд кӕнунбӕл. Зумӕгон дӕр хонхмӕ берӕ туристтӕ ке цӕуй, уомӕ гӕсгӕ ачи анз Сталини гъӕунгмӕ дӕр базилдӕнцӕ. Нӕуӕг анзмӕ сӕхе цӕттӕ кӕнунцӕ Чиколай цӕргутӕ дӕр. Дуккаг хатт райони аразунцӕ конкурс. Е хӕдзарӕ бӕрӕгбонмӕ ка хуӕздӕр исараздзӕнӕй, зӕгъгӕ. Хутиал Амфара дӕр архайдта конкурси. Гъӕуи цӕргути уӕд деси бафтудта. Ачи анз дӕр йӕ хӕдзари раз раст аргъауи хузӕн иссӕй. Хонхӕй ӕрласта устур дор, йӕ хурфи ба ин ниццавта заз бӕласӕ. Йӕ алливарс ба ин сӕвардта сӕрдтӕ къартонӕй, гал ӕма сагтӕ. Мӕнӕ чидӕртӕ скодтан, сӕхе сувӕллӕнттӕн лишь бачи кӕнонцӕ. Чидӕртӕ нӕма рауспет кодтан, фал Хуцауӕн табуат, я думаю, что рауспет кӕнзиан. Хонхӕй ӕрластан дор, уой елкӕмӕ бацӕттӕ кодтан, исӕй кодтан, куд рӕхсуддӕр уа, куд еумӕ ӕндӕрхузи уа, еу хузи ба сахур адӕймаг, фал еумӕ фендӕр хузи кӕун фӕндадтӕй ӕма уотӕ скодта. Дууин ӕвдӕм декабри къамис исбӕрӕг кӕндзӕнӕй уӕлахездзаути. Фиццаг, дуккаг ӕма ӕртиккаг бунӕттӕн исаккаг кӕндзӕнӕнцӕ ӕхцай премитӕ. Гъӕуи алли бон дӕр косунцӕ бӕрӕгбони базартӕ. Анзӕй-анзмӕ Чикола бӕрӕгбонмӕ хӕстӕгдӕр рӕсугъддӕр ке кӕнуй, уой бунӕттон цӕргутӕ дӕр зӕгъунцӕ. Алли анз дӕр Чикола нӕуӕг анзмӕ цӕттӕ кӕнуй, фал ачи анз ба уӕлдай хъӕбӕрдӕр цӕттӕ кӕнунцӕ уой туххӕн ӕма ӕвӕдзи анз дӕр уӕззау уавӕри адтӕй, нез дӕр нӕ рахаста. Ма уомӕ гӕсгӕ дӕр цӕмӕй адӕни зӕрдӕ барохс ӕхе уомӕй администраций косгутӕ дӕр, молодежи косгутӕ дӕр Хуцау си саразӕуӕд. Мах дӕр мӕнӕ рӕсугъд кӕнӕн, нӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй. Дууин ӕвдӕм декабри ма Чиколай центри сараздзӕнӕнцӕ концерт культури бунӕттон хӕдзари косгутӕ. Хуасаути Алинӕ, Чочити Ибрагим, Иристони хабӕрттӕ.